Le ciel est le même, où qu'on soit. Il porte ce poids de linceul sous lequel on est voué d'aller. Oui, le ciel est le même. Et bien sûr, chaque fois différent, difforme et changeant. Chaque seconde que le ciel fait et qu'il défait sans effort nous approche du moment où le ciel s'effondrera sur lui-même et fatalement sur nous. Le ciel, que déchirent les obus de 150 mm sur Gaza effondrés sous ce même ciel qui tend la main à celui-là, dévisage la terre, comme s'il cherchait un endroit où passer, où aller, où tomber, tandis que tombe en éclaireur la foudre sur Marseille indemne encore. Et ce n'est pas le même bruit, bien sûr, la même foudre, la même pluie sèche qui n'assèche que la soif du sang, et tombe au même moment sur Salahuddin Street, au poste frontière d'Erez, pas la même. Mais quand il faut lever les yeux pour voir ce qui tombe, on fait le même geste. Et quand on baisse les yeux sur la terre, le même geste. Et qu'on pleure, que les larmes tombent, comme tombent les bombes, le même. Et les vagues qui échouent à mes pieds là-bas, échouent sur Gaza aussi, les mêmes. Et quand je plonge mes pieds dans ces eaux, elles me relient à Al-Zahra ou à Al-Malawi, à tout ce qui tombe. Le ciel est le même, oui. Et ce n'est pas le même ciel pour qui le voit sans chercher l'abri et laisse tomber la pluie sur le visage, boit à même la foudre. Moi, je peux dicter ces mots dans le silence. Je peux envisager dormir ce soir, rêver peut-être, et me lever demain, et prendre des nouvelles du monde, et regarder le ciel, et chercher des ouvertures, et ruser pour le faire trébucher quelque part, et échouer à le faire, et ne pas renoncer à recommencer plus tard, et faire grandir en moi la haine du colonialisme et de la vengeance des puissants. Des roquettes et des bombes lâchées lâchement sur ceux qui ne peuvent pas se cacher et songer à la chute de Babylone, encore et encore, et cracher dans le ciel, et hurler en silence le dégoût du temps, et m'armer de patience, et apprendre de ces jours les leçons capables de le renverser en nuit. Pendant ce temps, le ciel, lui, part se rejoindre quelque part où je ne serai pas.